Czoho przyczepiwcia? A dzisiaj to dziadku wędrowny idziecie? To dzisiaj to czwarte. Jest gwiazda z biały. No, wiecie? Nie, my wiemy. Nasza mama. To już nie zapowiadała. Ser, ciasto, śmietane. A nam tylko maślanka z rybaku została. No, bardzo pięknie. Maślanka została, to jest. Tam, na Bialskim Zamku, mieszka wielki książę, władca Litwy, pan Zbierzbierza, co zwą go panie kochanku. Bić panie kochanku, jest od urodziny. To, co on wyczynia, cały świat się dziwa. Kulaszcze wiedzie życie, bawi się jak dziecię. Ale jesteś okrutny, o tym się dowiecie. Drży przed nim cały dwór wspaniały, kmiecie, szlachta w okolicy. A co kto wie, to laty rada i dziś do łba przyjdzie z rana. Babcie łąki umajone, góry doliny zielone. Nie ma ziemi. O, witajcie, kumy! A witajcie! Witajcie, witajcie! Przyszli na rynek! A my to tak z samego rana, żeby tak dobre miejsce, wiecie, no znaleźć. Oj, to ładne, kumy! Ja już trzeci czwartek na jarmark przychodzę. Czy sprzedam co dzisiaj? Martwię się, znów schrodzę. Zaiste mieszczanie dukatów nie mają, to na targowisko nie przychodzą. Zazdy na przednówku wszyscy tak się głodzą. Nawołujcie głośno, a nóż dziś się zlecał. Za pół darmo sprzedawajmy, by do domu nie powrócić z pustą piętą. Jaja, świeże jaja kupujcie, jaja kurze, piękne, duże, świeże, proszę, kupujcie. Masło, sery i śmietana, tylko u mnie i dla Żaka i dla pana. Kupujcie, kupujcie, bardzo proszę. Wszystko świeże, wszystko tanie, tylko u mnie się dostanie. Maliny, jagody dla zdrowia, dla urody, na przetwory i na susz. Kup, paniusiu, mnie kup! Kwiatki, świeże kwiatki, stokrotki dla pięknej dorodki, bratki dla nadomnej honoratki. Za jeden grosik kup pan kwiatka dla Małgosi. Kupujcie! Nic tu kumcie po naszych krzekach! Pusty jarmark! Każdy znika! Dziwne krążą wokół plotki! A jakie? Wczoraj byłam w Dubowie u ciotki! I co wam gadali? I wiecie co słyszałam? No co? Że do Łomas urządzili kulik dla pana! O mój Boże! Kulik! Oj ty moja dolo czubata! W samym środku lasa. Cóż wy gadacie? Tak, drogę cukrem usypali. Czym usypali? Cukrem, żeby było ślisko. Chyba już całkiem zwariował to wielki panisko. Zwariował. Mówił, że radziwił. Wieźli blokan zacnego szlachcica, kawalera damasego. Damasego? Chłopcy pojąć za żonę narzeczoną jego. Oj, widzicie, o tam... Siedzi jak żebrak, może my dajmy jałmużnę dla żebraka tego, bo może nie jak jeszcze nijak. A, Bóg zawsze. No i wie, posił się, posił. A i módl się uwolnienie szlachcica Damazego. A. Módl się uwolnienie szlachcica Damazego. Módl się głośniej, bo nie słyszę. Módl się o uwolnienie Damazego! Zaduszonu frego by mi ojca nie zaduszał! Dajcie stąd! Kupicie!
proszę Bazylego w imię ojca i syna i ducha. Oj, głuchę, jeło, proszę. Nic mi jeszcze mamy, co nam chce. Nic. No a wiecie, a w niedzielę pod kościołem to mówili straganiarze, że pan sługom swoim każe śmiejeć się na drzewa. A po co? A po co? I tam kukać jak kukułki. Kukułki? Tak. Wtedy do nich strzela ze swoim górówki. Nic to kumcie tak dziwnego. Słudzy pana wszędzie mówią, co takiego, że z nieświeża przywiózł pan strasznego zwierza. Ojeju, jeju. Co ma paszczę straszną. Oj, Boże. 120 zer. Ile? 120. Ogon długi, 8 nogów. Oczy takie wyłupiaste. Oj, to potworne zwierzę smokiem się nazywa! Smokiem! Oj, karpi ulejcona, śmiecie to gadają, że ten smok tak strasznie ryty, że aż mury pękają! Ty pożera wszystko, co spotka na tej drodze! I ludzi, zwierzęta, zmiłuj się, oboje! Ale powiadają ludzie, że i miejscy rajcy zbierają się radzić, jak potwora zgładzi. O, tak. Widziałam, jak rzeki coś tam tworzy, nie tak? Aż wszystkie wrony zrzą. Oj. A wczoraj na rynku to kupcy mówili, że z romaszek czarownicę strującego ziela wywar na waszej. O, tak. A trudźkę. Trzeba raczej żyć się nie da. Ja słyszałam, że z Lubelki chłopi sesję ogromną wiążą ze sznura z kogoś. A niech wiążą! Oj, tak, nie? Wiążą. Zlituj się, święty Michale, bo już żyć się nie da wcale. Pusto jeszcze. No nie ma nikogo. Strach ogromny. Nic się tu nie zbrzeda. Młodo umrzeć trzeba. Czy słyszycie, moje panie, jakieś trzaski i parskanie? O Jezu. To pewnie smog wyruszył. Co się dzieje? Uciekajmy, Chryste, panie, bo nas pożre na śniadanie. Jak najszybciej do swej katki. Tam ze strachu już drogi. Uciekajmy. Ola Boga. Oj, co się dzieje? Co to było? Ja już tu na ludzie. O Jezu! Uciekajmy, smokasz pożre! Patrzcie, chłopcy! Tamorety, to Damazyn na koniu! Jo, Błanku! Jo, Błanku! Weź mnie! Hej, aż tam do zamku! Niech mnie pod samą bosę! Za małą kochana, ziemi nóżki wrał się bosę! O mój kochany, luby! Ratuj mnie od zuby! Jaś nie pan rzekł mi otwarcie! Bierze mi ślub, bo jak nie, oddam mnie za smoka na pożarcie! Przed piureczką, mała kochana, jak upnęłaś od tyrana, wskakuj szybciej na Błanka! Uciekniemy poza ścianka! Kiedy tylko rano wstanę, muszę zjeść coś na śniadanie. Krowy, świnie, baby, dzieci, wszystko, co mi razem wleci. Zniszczę całą okolicę. Wtedy może się nasycę. A co to?
Rynek pusty? Gdzie ja znajdę kąsek tłusty? Chyba ruszę dziś na Błonie. Często tam się pasą konie. Zeżrę całe z kopytami. A na deser zjem pasterzy. Chyba to mi się należy. U, a co to za przykąska? Chodź tu jeden na język, ja ci zaraz dam. Chodź tu. Poszedł! Dzieci smalą, to będziesz na kogo! Wstawać, chłopcy! Smok się zbliża! Patrzcie, jaka grzywa ryża! To straszny potwór, przecież to jest jakaś draka! Ledwo leży tam u graka! Ja ma jak but rozdarty! Przecież to są jakieś żarty! Co ja widzę! Jak on niesłychane! Pyszne będę miał śniadanie! Koniec z wami, czy słyszycie? Ojców, matków nie ujrzycie! Czy słyszycie, że ten smok po ludzku gada? Przecież to jest jakaś maskarada! To pają! Takie śmiałki! Co mówicie? Jak zaryjcie, to ze skóry wyskoczycie! Ryczy jakby wściekła krowa! Ruszać, chłopcy, na potwora, obedrzemy go ze skóry, aż posypią mu się wióry. Sieć jemu na łeb zarzucić i oplątać i przewrócić. Dawaj, Michał, dawaj, Antek! Dawaj! Zagon na mocno łapiemy i ze skóry obedrzemy! A co tam jęczy? Ratunku na pomoc! Jeszcze zionie! Ja chcę już na zamek wrócić! Darujcie mi życie, już mi więcej nie ujrzycie! O nie! Teraz jęczysz? Nie ujdzie ci to na sucho! Już dość długo ludzi męczysz! Ratunku, chłopaki! Proszę, proszę! Ratunku, chłopaki! Skąd wy, chłopcy, takie draki? Skąd jesteśmy, ci to wiemy! Ale najpierw się dowiemy, skąd ty jesteś, moczą panie! Bo ci sprawim takie lanie, że do końca życia do głowy nie przyjdzie ci takie żartowanie! Ja nie mogę, chłopaki! Ja straszyłem tak dla draki! Dalej, chłopcy, smoka w krzaki! Zaciągniemy go za fraki! Do gola za rozbierzemy! I we krwie go wykąpiemy! Dalej, wykąpiemy! Ratunku na pomoc! No proszę, wstyd się przyznać, ale muszę, skoro dałem się złapać takim koniuszym. Ja mieszkam tam, w tamtym zamku. A, to mamy cię. Tyś pan Radziwił, jaśnie panie kochanku. No jak państwo mili wiecie, smok straszył nie tylko w Krakowie, ale też i w bialskim powiecie. Więc kochani, pamiętajcie, jak to w baśniach bywa. Część jest prawdy, część fałszywa. Ale kochani, pamiętajcie, na chłopaków, lubenki, a zwłaszcza dziewczęta, bardzo uważajcie.